Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Wokha village laga pasta organization pra alop din age te NH 61, 72.40 kilometer to 83 kilometer laga rasta opor te ekta 6 day ultimatum district administration ke dikena thaka. Etu laga mamla opor te tai khan pra toh hoile government officials khan logote mili kena ekta joint inspection kurishe koina koa ase. Tate joint inspection kuri thaka samay tai khan pra toh hoile kuntu areas khan te detail project report hisab pra banabole lagi kena ase. Etu jaga khan te tai khan pra toh hoile marking khan kuri dishe koina koa ase. Committee pra etu bi koishe ki etu rasta banai time te ki ki bia kuri di kena thaka etu la compensation khan bi equally bhag kuri dia nai koina koa ase. Etia tai khan pra construction firm aro agencies khan ke urge kuri kena etu rasta banabo karne kuntu mati compensate kuri di kena ase, etu khan he chulabole koa ase. Tai khan pra etu bi observe kuribole parishe koa ase ki kunba land owners, mane mati la malik khan pra toh hoile tai khan compensation lui loa piche te bi tai khan la mati toh aro bi wapas lui lui kena ase koa ase. Etu karne committee pra toh hoile enika encroach land, mane etu aro bi wapas lui lui kena thaka mati khan toh hoile bhangai dibole demand kurishe koina ena khobor kurina thaka apni ke janai di ase. National Arm Wrestling Championship Season 3 Bangalore te etu moina May 18 pra loi kena May 21 laga din tak khili kena thaka te ami khan laga state Nagaland team khan pra toh hoile 14 medal jitishe koi ase. Nagaland represent kuri kena atta arm wrestler etu event te hissa lua te tai khan sob pra medal jitishe koi ase. Etu te atta gold, pasta silver aro ekta bronze medal jitishe. Etia ami winner laga list aro categories khan sob screen te dhali kena ase, apni khan tate pra sai lobi koina etu apni ke janai di ase. The New Minister Hill Youth Organization Kohima khan pra toh hoile illegal activities aro dusra bia kam kuri thaka khan check kuribo nimite tai khan laga jurisdiction bitor te surprise checking kuribo koina koi ase. Press release te organization pra janaishe ki tai khan laga jurisdiction New Minister Hill Colony aro specially View Point aro etu LFS area etu jaga khan te illegal activities aro dusra ulta pulti kam khan kuri kena colony te thaka manu khan ke diktari di thaka karne tai khan pra toh hoile etu opor checking kuribole la faisla toh loishe koina koi ase. Etia organization pra toh hoile koi ase ki tai khan etu opor te strictly monitor kuribo koi ase aro ketia ketia hoile bi surprise checking khan toh kuribo koina koi ase aro warn kuri ase ki duribole para manu khan ke toh hoile tai khan pra fine terabole dibo koi ase aro etu ekla nohoi kena dure manu khan laga details khan sob toh hoile media te khola kuri dibo koina ena organization pra khobor kurina thaka apni ke janai di ase. El Salvador Football Stadium te jua kali laga din fans khan laga mojo te enika ekjon ekjon opor chupai kena 12 manu laga mot hoishe koi ase aro hundreds opor manu ke jokhom kuri dishe koi ase. San Salvador capital te jua kali laga din ekta local tournament Alianza aro FAS khan laga mojo te khili thaka samay etu ghatna toh hoishe koi ase. Jintu etu bishi te football match bi cancel kuri dishe koina koi ase. Officials khan pra koishe ki etia hospital te 500 opor manu ke treatment di ase koina koi ase. Etu te 100 nishina toh hoile serious condition te ase koina ena khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Meghalaya pra khobor ekta ahi thaka te Khasi Jaintia Presbyterian Girls Higher Secondary School, jintu British khan thaka time te pra etu school tu banai kena thaka tu jua kali morning around 2 AM enika time te jui pra etu school la building tu hoile pura puri julai dishe koina koi ase. Tate khobor pa hisab te jua kali la etu ghatna hua opor te Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma pra toh hoile etu ghatna hua jaga te visit kuri kena students aro local community khan ke khota kurishe koi ase. Kuntu te tai pra toh hoile etu school aro bi rebuild kuribole aro bi banai dibole rupees 1 crore dibole announce kuri dishe koina enia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Manipur laga jamala opor te etia Kuki MLAs khan pra separate administration mang kuri thaka opor te jua kali laga din Mizoram laga BJP party khan pra bi Kuki laga demand opor te support kurishe koi ase aro koishe ki tai khan laga demand, mane Kuki MLAs khan pra demand kura toh hoile reasonable ase koina ena koi ase. Mizoram BJP khan pra Manipur government aro etu jamala te involve kuri kena thaka opor te condemn kurishe. Aro Manipur government ke mang kuri kena etu ghatna te bia kuri di kena thaka etu khan sob compensate kuri dibole koishe. Mizoram BJP president pra koishe ki Manipur laga tribal manu khan, aro specially Kuki manu khan toh hoile etia laga present government under te thaka toh safe nai koina koi ase. Etu karne etia tai khan pra enika separate administration mang kuri thaka toh tai khan laga demand etu toh hoile reasonable ase koina enia Mizoram laga BJP president pra khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Khowai River koina Tripura te jua kali bacha tinjon pani te dubi kena morishe koi ase. Report hisab te etu din bacha charjon Khowai River te gosol kuribo koina tai khan la grandfather tai khan sat kuri kena ja tu tinjon tu hoile pani te dubi kena morishe koi ase aro ekjon tu tai la grandfather para bachabole parishe koi ase. Mot hoi kena thaka bacha te mota ekta aro duijon tu maiki ase koina ena khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Aji la khobor tu imane thakishe aro video khushi paishe koile tu like aro share kuri dibi na etu bi apni khan ke janai di ase. Thank you.